Su nuraxi e s'iscusorgiu. In artu in su monti c'est unu nuraxi mannu. Lillia e Mimiu detzidint de andai a su nuraxi a circai un'iscusorgiu. Oh Mimmi, ddu bisi cussu nuraxi inguni c'est un'iscusorgiu! Bai ca est fraula! No, ddu contat fintzas su bisaju de ajaja. Mimmi e Lillia, cun Marroni e Paola, funt in caminu po andai a su nuraxi, ma unu cucu circat de ddus frimai. Oh Lilli, aundi est s'iscusorgiu? Aintru de su nuraxi? No, est in foras, asuta de una mata, in s'oru de su nuraxi. Firmu! Innoi non si tocat nudda! Oi, lassaddu cantai su cucu! Mimmi e Lillia funt spossendi asuta de sa mata, ma essit a campu una duenna nuragica chi ddus fait atzicai. Depit essi custu su logu, dai, marraus! Arguedde bosatrus! Is nuraxis funt sacrus! Ita arrori, mama mia! Mimmi e Lillia si nci funt spramaus, ita atzìchiru! Curri, curri! Oddeu, si custa duenna si sighit! Su fatu est chi is monumentus antigus non si depint tocai, ma ma nosu non non fimus tochendi su nuraxi.